Strónum hátt hérna Nóttina Arnar í Borg Viktor Ölluson hans kallan Þannig við túriks ætlaði helspitunum hafa hann gekk ekki nari Sigurpóls Færðin á teginn kemur þessu þvert fyrir Dauðafæri og fæktingin á Helgi Guðjónsson að koma víkingum yfir hér á Björn Daniel Kjartan Kári með ágætis plássetna fyrir framan sig Davíð Örn til Varnar, það gerir Kjartan Kári vel kemur inn á hæri fótinn frábært brettur Ólaf Guðmundsson Ætlar hérna yfir sterkur skalli frá Ísak Jóla Björn Daniel frábært aktið tekur hann niður á kassan og setur hann fram hjá Ingvar Garð Freyliður lítur hann á teginn þessi bolti skilja sér allalið hinum megin þá var að Sigur Póls þá var að Sveit Gísli góðu bolti fyrir og hér er jafnir markið það er aðmyndið tvein nákvæmlega skilting maður sem að tengja saman kanns Gísli Logi búinn að hlaupa hérna Sveit Gísli Bóttir skilandi á fjær Valdimar Þór Ingimundarson þetta aftur varamennir tveir sem að tengja saman og þarna Már, sendingur á fyrir markið og Tjena Æró á undan átta stæði og skallar þennan í neti framarar eru komnir yfir á heima við Robert Frosti með frábæran einleik leggur hann hér á Örvar Eggertsson sem að setur hann í netið hefur hann eitthvað að kalla eftir Fred Lúmska bolta hér og Magnús Þórðarson að koma fram í 2-1 hér sömu sekundu og klukkan slær 90 Já, stíður þetta á boltan kemur hann á Hrannabjörn í fyrirgjafstöðu finnur bróðið sinn, tekur 1-2 við hann 1-2 kemur sendingi frá Hallgrímur á teginn og Daniel með skotið sendri og viðar á vinstri að koma, káa yfir réttu maður á réttu stað Viðar Örn Kjartansson gerði þetta virkilega vel varnar inn á vítateknum og runni bara setur hann í hotni Hallgrímur Mara komast í góðstöðu, laumar minn á Viðar Örn Viðar Örn með Daniel Messi, Viðar Örn hef fram í á Fredrikskassi og brýtur á honum er þetta víti, er þetta aukaspirna þetta aukaspirna og ég myndi klárlega halda að hann hafi verið að ræna hann upplöðu tækifæri ég held að Fredrik Skram viti það, hann að fá rauða spjaldið Fredrik Skram og hansi klöfalegt þarna hjá Dananum þetta útlaup þannig að eiga erfitt uppdráttar ekki í þessum leik og undarfarið og Þannig að sjá þetta Bjarni vinnuboltan kemur á Hallgrím, frábælega gert labba fram á Kristi Frey. Svo kemur þessi sendingi frá Hallgrími, hárrétt tímasett inn á Viðar Örn og þetta gerir Viðar Örn vel. Tekur bara á sig tæklinguna þarna og Valsmenn verða einu færri þegar það rúmur hálftími eftir þessum leik. Kristinn með skot og þetta fer í Varnarmúr fylgismanna Kristinn Jónsson fer hér yfir á hægri og tækling hérna og sér Ísak Snær og þetta aukaspyrna á Nei, hann að dæma víti Þetta átti nú að vera í hinn áttina held ég alveg örugglega En Ívar Orri bendir hér á punktinn og Orri Sveinn dæmdu brotlegur Ólafi Kristofi til Varnar, hvað gerir fyrirliðin hér Höskuldur og hann skorar situr hann neðst niður í hotnið og blikandir eru konum Stutt Aron og Aron með sendingun hann inn á teig og síðan skot ég að þetta endar í netinu Já, það varnarjaxtinn Viktor Örn Margeirsson sem skorar hér Theodór Ingi gerir þetta vel og með skoti hér en frábælega gert hjá Damir hendi sér hérna fyrir Fyr. Þetta Íðin og við En Ísak Snær hér miklu fljótar heldur en Ásgeir og þetta aftur vítaspirna Já, þá held ég að Ásgeir Eyþórsson sé Já, spurning hvort hann fái að líta gula eða rauða spjaldið hér
Nei, gult það. Ásgeir Eyþórsson verður þá í banni í næsta leik, en það þarf að segja, þú voru að segja þínu gömlu fjölum það að það tekur ekki gildi í næsta leik, til þannast leik. Hann setur hann í, hann setur hann hægra með við sig. Stungu meginn, segir Albert Höskuldur og... Þetta ekkert vesen. Þetta fimmta markið hans í sumar á púntinu.